Nakalasat kini kumpay ni patay ti maysa a lalaki kalpasan na napaltugan ti maminsan a daras. Ti mapapati nga armas a bagshot wenno awagan tayo nga wanpong. Idi lang rabi may kalima nga aldaw iti bulan ti Septembre. Ti nagbaling nga biktima ket managan o seridor, Iriodil, 45 ti tawen na ngagdayed iti sitio nagtupakan Barangay Pudok, Ili ti San Vicente. Nga ti mabigbig nga suspect ket ni Domingo Riodil, Iridor, 62 ti tawen na, karoba mismo tinagbalin a biktima. Segun ti investigasyon nga insayangkat iti kaming iti kapulisan di tinadakamat nga Ili, saan nga nagkinawatan tinakaigapuan tinasao nga pamaltu. Because according to our investigation, prior to the incident, di malam hindi ngalman, nagapa dito duwa, gapuanan din dito panagpakat iti sisigay dito biktima. Nga kinagura dito suspect, kita tayong bangkag dakit dinadahil na pay. Dahil di naginala da, nagbinara da, nagtungpal iti pinalto. Naitiray ti biktima ani Ridor, ti Metro Cooperative Hospital, nga agdaman nga mag-agasan. As of now, siguro yung attending physician na, kaya adamat yung stable. At hopefully, tuloy-tuloy pa naglaingnan, at maalam iti statement, may ipilang yung sige na yung kaso. Segun met ken tinanang ti biktima. Kapang inakas data inggong ing kabil ti tamba. Andiyan nga pangakasan na ko di na mo parti gyud nang ikan na. Naman isu tipuon na data. Makarurod mo tan apeng kailakas ta ko ngayon kabil mo tatamba din na tatpay ko na mo. Nainayon piti nasao nga nanang, nga kalpasan nga pinaltugan dati anak na, naubor-ubor dakan pay, iti manin ano adaras. Nakapilamit ti kason a frustrated murder kontra Ken Kuana, ti suspect ani Riodil. Para iti press corps, Ryan Pardo.